Bang, sayang lu punya sayang, tapi salah kan kalau pakai sembahyang. Lantas. Lu kalau bikin gua jaman main, tersalah dikit lu main. Bang, sekarang juga lu bikinin gua kopi pahit yang sekali lu gulain. Biar kata ngadepin lu sulit, bakalan gua kalahin. Ngoceh dulu nih. Bang, ini bang, jual gua di Kampung Rawa. Mantap, ini gua beli Bang Mandor. Bang, itu namanya jawara. Mas bapak kali buka semodor. Mondor, sembarangan bang. Bang, di bundaran banyak mandor, di atas denda ada lagi. Bukan lantaran satu pukulan naik mondor, tapi ada madak tadi pak. Wah.